A-Club демалыс орталығы Алматыда. Марапаттармен кез келген деңгейдегі шараларды өткізуге арналған тамаша орын. A-Club – бұл таза тау ауасы, жайлы мейманхана, 40 пен 300 адамға арналған, жабдықталған 4 конференц-залдары, 300 адамдық үлкен банкет залы, спорттық бассейн, футбол және баскетбол алаңдары, боулинг және бильярд. A-Club – көркем шатқалда небәрі Алматы орталығынан 5 минуттық жерде орналасқан. A-Club – дұрыс шешім.